Үтүө кеңнен эфирге республика сонун нара студия Максим Березин үлеливин. Олунню маңнаги күнүттен ара сиел октоокторун кекке улары эки үйдер. Илдар Хан бүгүн таттылуун баягытыгар үлелерде. Борис Федорович каналлах, бу устар каналлах, хакат регистрин аллах музейрандыкта. Мастар дүйсү күрүячилерин көмүс маст көрөктө хийкетер. Дорубе Кырстабылын андо дютагы терилтете коронавирусунан себестен нороттор иккедларынагы ыксаллаг балыгынны биллерде. Маннык баһарыны ыксаллаг быгымайги комитетин муннагар ылынылар. Үрү Кытайгере турбутуттан бол бакка атын дойдуларга эмне тарганан эреренен тустаг жагалтагыста. Самай кутталлага коронавирус медицине сите сайдделлик сударыстыбаларга тийенсеп. Бүтэхек ихтиндеринден сутулубут кихи агыс тынча тиен эрер. Тогон тогуз Кытай олоктоктору болалар. Карбин короттан жакускайга көтөн келбит кыз диагнозу чолкайданна ол курдук чинчий түмүгүнөн арбинден ылжыбыт диен быхардылар. Санаттакка бэгэхэ кини үрдүк температуралах инфекционный балыга килбите анализин сараккас Новосибирскага ыытан өз сөбөрэтектере. Роспотребнадзор салтата эхтиндер битинен 14 күнтен беттэх соорулду илиңи Азия дойдуларыттан көтөн келбит жону барыларын тутатына бери беркелен ихелдер. Бүгэ мустата үз кихи арбинден ылжыбыт билер кинлер анализдерин эве Новосибирская лаборатория ытыктыра. Бары поликлиника брастыра булгучу орвилан келбитке көрдөрөр боллагына кенники 14 күнгө онуксерехе жибкыту дим булгучу ытыктактар оны мандык жындар бар болдуктарын сухаллык инфекционный отделенияларга келдеренем тилер оны анализ кылалар булгучу. Жондор бэлери мекаленер көрдүрүнөлөр бутүмгөр үскихи оннук булулдубута онны олар орви грипп ген диагноздактар баарылдыбыта. Оттон уюл жокуска үйүс нөмөрдөк балыгатыгар коронавируста кийини булар түгөнгө белемденен үөрөк ыттылар. Ол курдук тасда дүттөн келбит жаңы уорбаланар ырыхага сухаллык эвакуациялырга маан калаттак аннялар сатабылларын тургутан көрдүлөр. Тутатына изоляциялыр бокска уган сухал көмөти миркөлөтүнөн республикадагы клинический балыгага тиертилер. Бүгүн маннык кабаанаак үөрөгү кийин куорот төрдүс балыгатыгар уанна аэропорт медицине пунугар ыттылар. Берини салгыбын олунню маңнаги күнүттөн дойдуга улар ыйлар кирелер. Бир бастагынан чепчетинден тухана атчылары транспорт эгетин тарыйыга. Бу тухунан кепсери Павел Никифоров үй студиядан колбонор, Павел Дороба россиялык докторун туулар ыйлар күтөлдөрү. Максим Дороба улар ыйтелери сен балачча бар. Онда мен арыс уолталаах согустаргар токтуокпун багарабын. Колобору олунню ыйтан федеральны үлгөтниктерге. Ол эбетер чепчети көрөлдөр жонугар ыйдагы төлөбүр үрдүөктөх. Манна ага дойду улуу серийтин бетерээннере, кыттыылаактара келиңи серий жайытын бетерээннере, серий кемигер инбелит хаалан баран күн сириттен күрэммит жон жээкергеттере, Себиэске союз ологор Чернобыльске атомны электростанция эститин түмүгер ол саакалыттан эшей биттер, радиация кабылдыбыттар, уонна дататтарга федеральный сокуунун көрүллер ыйдагы төлөбүр индексациялынан үз бырыгынан үрдүөктөх. Ону серге өлгөтүн туханар жон олунню ыймаңнагы күнүнтен социальный өңүнүн ылаллары эмне индексациялыныга вопса бир тыгынча 1,15 солковый 6,6 копейки болууга. Ол эгер кирелер эминен каатчыйы санаторийген тени барыыта путевканы туханы куорат тагыр таксарга темир суолунан боско аяннаахын уонна общественный транспортунан аяннаахын. Аны туран сарсын олунню ыймаңнагы күнүттен улакан тагастаак массыныылар федеральный тахамнаак суолларынан аяннылларыгар төлөбүрдере үрдүөктөх. Бу тухунун Россия быбыталыстыбата өссө аасбыцылга жахал тахаран турат. Платон үрдээне суолу ийи үөрөтер специалисттер белетилилеринен алжатыны тахарбат тухуттун оголлар. Федеральны суолларынын айынныр 12 тоннатан таксыр яахынаак массыыналар эре таарыйер. Колобура оннук техникалар билиген төлөбүрдере 1 километрге тонна ыйын ыяахыңа 2 солковый 4 копейке буоллагана олуньюттан 2 солковый сүйрбө копейке болууга. Ол эбетер 16 копейке көрдүйөр. Отчетугар 100 километрге 1 тоннага 16 солковыйынан эне караастан үрдээн берер. Онун таханан аны
қапыт, амнистия қапыты аладен олықы кейдектек. Джон Крынысы тағығыр бар қартшыларын, шоттарын, бейбағат түнін декларациялы абады қолы бетер, етінлер бәді боллақтарына оны білдірерге чепчети амнистияден білдірілер. Бұтерәйін Россияға бастығы түхімеға кетігінші 15 сылғы сағаламыта, онына бұйыл олуынне ұй сүйілбі 9 күнігер үз түхімеғанан түміктенер. Гражданинлар бәйлерін активтарын, шуаттарын, капиталларын, дойдыларғыр білдерін келлері ұқтұстақтар. Бұ капиталы амнистиялағын ден сүрін өйді білі Джон Қарчытын білен атын сударыстыбалар Россия ұлықты оқтырын олуйбатынар, қуарқала абатынар ден оғылар. Атынны кәттаққа араңатшылағын. Максим. Павел Ихтиндалинихин мақтанабыт сонымнары салғывын. Бүгін Илдархан Айсен Николаев татты луғын байыға тігір тиен үлені қамнағы білісті. Оны саға кейте кен тұттар мандар уғын беле күнін терер мұннағар күттінілі. Саха республикатын Илдархана Айсен Сергеевич Николаев байыға келед бір бастықыдан ауғын местелі тұтылда тұрар оғуянын әбейгір сұрытты. Оғуян тұтылда 2-тігінші 14 сылақтан сағыламыды. Күн бүгін ортатығар дере тұтылдан баран тұту 90 тұрар. Салғы ғылжыттар оттақ сірет олануғар 5 олын сүтәр біт ұтықия Февроне Николаевна малген ағаламыды үдебінікке сүгірен астылар. Бүкенне республика бүттіне кен тұттута болуқтақ 9 метрі үрдікте 12 метрі әргімтелеғ, тос ұраға тұруқта этнокультурный комплекс сірін көрділер. 2-тігінші 17 сылтан Борис Федорович Неустроев бұрайығынан Моғыл ұраға тегетер республика ағыс ұлығыттан Джокуусскай, Покровскай бүлі қораттартан барыта 300-тен тақса ұран тарбақта істеннен іспе онына таспа тоғы тегі сылжалылар. Бұ проект Борис Федорович бейхан сылылағы үлетін түміге болуқтақ. Борис Федорович үлете қамна бұл құқтық байыға құқтық таттыр ұлғын тұғыр бұл баққа бұл сақам ұқ Қақа Республикатын барытығыр тұғыр үлін кәлбек ке, кені дерін дұқуынай нәлестеветін барытын бекет ахарамыд бұл республика барытығыр тағар ұқпытынады, көдер ұқпытынады. Ол құрдық бұл байыға әрегер 200-тан ұлттан ұрдық тұтылып атақ, тос моғал ұраға тұтылып атақ. Білеген үлі ағаланына бара тұрар ол үлетін көрді бүт. Оның бұлырғы еті томтор осқолатығар, үшілігір түхері үлілері үлтілі бұттарын кәніне. Бұл Борис Федорович каналлағы, бұл ұстар каналлағы, хақат радистерін аллағы музей арылдықтағы. Етінде мен балайды уақын үлі үлтілдіқтағы, ол барты бұл күйінгіл оңызлан ұжы бүтен олығы керектағы. Манатағанан культурна спортивна кейін тұтута мандар ұз айылғы онына айымне кейін үлетін қамнағын қытты білсігі бүгінгі бұлаңы бар. Түмікке темір ұға ойуғыт сақаны ротын кейін тұттар кейті. Борис Федорович үбілейдіғы сылғанамыд мұнияққа кейін кәпсәті тағысты. Бұры білдірге Джакускайға көміс масден мастардығы тігер күректеғи болуға. Бүгін студияға күректеғи главны сөзетін манчары оңыларын екі түгілләғ мұңғытур күйлағын Димитрий Шарины әңірдіміт. Димитрий деген тевіш үте кәхінден? Үте кәхінден. Жа бұ күректеғи бітігер төхім ажыны кәлірі күйтілдері? Бұл күйтілдері медикалишені факультетке студенті жамыт амастан, манық қыттығамыт медик студенттар қыттыған тәрелі біппет. Оның бұл бір самай бастықынан тәрелі біп турнир болар. Олыңын рұт манчары спатықағыда әрі болады, болады екі ғылғы бейді. Манық турнирдер оғатылар. Онтан бұл турнир сағаланан ол әтті он тосылдақтан манық турнир өтілді тұрар. Кәндіке білеген бұл Құрат Ағас турниргар, чемпионатыгар құбылыйды. Мені күттәтшіл бақ, осын ғасын өйін болы күрттеге 200 бөтет күттәтші кәлін құрттады. Ол егер ағыз Россия спортын мастыра, сүйбет оғыз республика спортын мастыра, онына 31 спорт мастыра кандидаты кәлін құрттадылар. Мені әрджіндар, жақталылар, ветераннар күтталылар. Бұл оның менен ұшығына білімденелер болаға деп өтті? Оның менен білімденелер. Федерация мастадығын сақахидын федерациятың турнирі маңды кейділ кандидарын баланың кейдбі күрақтығы, оның мастасқы нормалақ, оның ты маңды күдік ана менен ләнінен күттіген әлдер. Оттың мастардығы күрақтығы әлбақты ұтылар дегі ұлыстата, ұлыстарынан да болуын. Оның оттың маңды бейіне әйіне бұл көміс мастуық ұратылақ дегі ханығы. Көміс мастығы әпінің көдік самай бастықы турнир.
онтан ким балак барта кеттер эп онна онтан самый биреме бу тарбахватнар самый эдбакка кеттачлах самый бикюнах кертеги Оны дивидер кеч бу келдиген кем готтон мастарды бит бу сахала көрүңнөрө кайнын төкөрүңнөрдө агар кеңдик билдер болла андой дүгө тие тагыста оны жаманы тута хаджарга эн туук нада өссө туугулун үтүккө сөптенген сыналын кедигити андой дүгө бартыга тарганна окудук Россия псаны көрүңнөргө кийбите Европа чемпионаттары андой дүг чемпионаттары кубок мира ме утулдар Onto manlık bu dönür otonom muktar mehbilen mandan kıttallar kıttaçı elden yer tengahan kırtıhi tengahana kühüren yer elbakat kihi kıttar hebilen kıttallar kolor ti paradüktintenin kebit okurun teke bir kihel bak onunla kolor temiri kıtta vajik tahar bokta manna dinleyak bibige kisiler olin budan intirihendik kinlegge bolar olin to manna Федерация бенти така дойдуга ал андай дойду бутин батек талдар. Онон тен интеги гиллер, онон тен никелях кескиллях бу мастады бу би. Онон та сакалар атада дер көрүн болду бу. Именно бу хакайрин көрүнгө дендер сакайрин семи эстеги андай дойду билактыради. Мастады тен чес. Onu tan kolibofçuk bu hatırda atakalan devşuğu entrene kişi bu da endi gösteri kişiler bulandı gitti. Endi bu oktren sen itemiye kolor donu tadar görevçileri entrehen tadarga endi gemi kolor ti anda duatın körüne gemi bulandı. O kudu bir hakim endi bular gemi kolor entrehen ey donu görevçünü tadar gemi bir gemi tuspa hayız kavalladı. Onun gemi endi bu oktren sinler gemi. Демидерди кетиш келен жыттавкыр мактанып отоннотон бу кайсыкага мас реслинг мет мастар дүгүт сайда турулар багарып. Мактал сыйга. Келен көрөн, дөндөр багасты келен өйдүн. Салгы реклама окенттен маннык сонунары кепсиях бит. Сака серигер афсебүктер тени энерлер. Хутугу бустарга бар аксаанлары элбен саңа хиддери багылы хатылларын көрүнө болар. Билүүлүгүн тымпы кооперативин кыстыга кайтага ханарары. Хылгы турга быйыл баштык. Анапыт иби окудук баһара. Билин аттан бары түшкө күн аттан агы турулар үчүлөр. Дүөт төрөппү тоголорун серге агы согону итен олорор решетник аптарга биги устар бөлөк бүттү эсиретте. Сонунары салгыбын. Бастың үлелек олоқтоқ жағалттаға 1 миллиард солқы бойы тұттырар болуқтары бұтуғынан дойды аға бағалыға Владимир Путин олоқтоқ бейіні сылайынды мұннағар ехтінлерді. Маннан ан бюджетке бей қарчы көрілілік, ол әрін үп министерстетін күтті кәпсетемет президент Саппас фондадыттан қарчыны түйрек бүдден Путин білететі. Бастың муниципалитеттарға бүніне 4 миллионы тұттырылары. Артика районнарга үлелий барар медицина специалисттеригер Артика доктору онна Артика белсиреден эби программалары телер туһунан илтүмен турорсар. Дорубек Растабылы министерствотигер белетилдеринен Артикага кадрынан качылы бир кылгалак боппурос. Маннети сыппара бехин икки бехинис бурыхэнгэ тэнгнэр. Үлелий барбыт бураска 3 миллион солковой белсерге балтара миллион көрүлдөк тагдиен депутаттар этикиллерэлдер. Тустак этине Россия Дорубек Растабылы министерствотигер онна Госдума комитетигер ыттылар. Бүгүнчө Кускайга Билим академиятыгар Селиев аунатын тула муннак болла. Манна чоонайдыр депутаттар, мосчуттар түмчен сака серигер Селиев мохун кайдак карыстыр онна, костоохуну кайдак сокуунун контролдуру кепсеттилер. Республикага мааман мохун көрдөөнүн өссө онаксы сүйөттөн жарыктаналар билиген сылаксын сеттон агуон тоннаны булан өксүн таздойдуга таарылар. Коду дойду сорок олоктоого сүрүнүнөн боз булумду туттан докуоттанар, олор ээри аңардасты костоохун айылга коромнюну таарар. Онон Бұйыл маны контроллағыңа саңа соқуын керектәк. Мұны сәргі мұнняққа маманы российского Заполярьеден аттақ саңа кенегені сүріқті әтілер, кенегені саға сәргер түрдіндің тақса сыл үлілі әбет Санкт-Петербургтан сыл дәр палеонтолог ұчуынай Алексей Тихынап сүрідді. Оны болғаны өт бұл кенеге
жүгейден именно Россияға особенно сақаһеге бұрылдығы селиле кебілі вот барекеттілер манна вот бүгінге сели сақаһеге онықсы жүреттен білуытты бұрылдығы. Сақа серігер афсыбүктер тәне енерәлілер республикаға қылылары 1996 сыллаққа ағалан туындырағы үппіттірам. Отчыларға афсыбүк ақсана сүйістен тақса әреті. Онтон білеген қайдағы маны Екатерина Аммосова білісті. Туындара кейін үйірін бұған қая әниетінен әргейін афсыбүктер бұлың анабыр аллайыға ұсияна өлін деге әңердінелер. Бүгінгі келілер түйер түгіншаға дейе ұғатлар тенейділер. Иллері асылдан ақтаққа бұға қолыен 600 чекенен әбілі біттер. Онтын бүгіндерге мейірней өлін үпсігітігір атыр афсыбүк сылжарын олықтоқтор бәлгетей көрділер. Олада маннағы сүлгі уаққа айылғаға үйерінен чақчы өскүйір әлбейір чинчілен біттер. Әлінек районларын әйкердігір көстебіт атыр афсыбүк. Хотугул ұстарға бар ақсанлары әлбән, саңа хеддері бағылы хатырларын көріңе болар. То есть бу кини булана атын стадалары көрдүр биретинен биретинен булана саңа хиддери доктор үйрөтөр деп көрдүк. Офцевиктер сылга бирде ыгымыйгар төрүүлөр ортотунан 300 килени үктүүлөр. Бүгүл эте сүйүү кенигер ара бара сыята баран курдук амтаннаак. Итерер бултар солордор букатын сатамбат кыл кинге акиллерилен республика караанныр ыстыраба үлүгер үрдүк 500 тыгынчага тийем. Арай сүйбетче тыгынчага дери уатактарына багар качак төлөрүен сөп. Нужно заселять другие места. У нас Якутия очень обширная территория, тундровая зона, да, острова. Со временем они станут, значит, охотничьим видом. Афцыбык этере болбакка өсө көп түйде ордук сыналынар. Ол ухун түйдүн ийинен үйүнөр, ону тараанылан сапка хатан ишиге стагаы өрөллөр тигеллер. Канада, Аляска фермаларыгар анаан жарыктаналар. Афцыбык бир кийле ырастанматак көп түйде 200 агуан долларга турар. Онан сахасерин биолог учун айдыра афцыбык көп түйдүн тухага таарарга суолу табылалар. Күйте тоға тоғалағы дейін ұнырық чөпчеке, оғанына ұнырықтық итейіні тұтар дейін. Но тұндыраға мия көрі тұтар дейін, ұлған проблема дейін. Лейін бе, оны ол ұстол балыр тұрыққа хен дейін. Оны кәлін сен бір кеннер тұқтыр біременеге тар баналар қайырлар. Онтын құмия дейіққа хен дейін, оны тұқтыққа дейін. Түйеді кең серінен тәлігіе сұрытталар, афцыбықтар, дуана суық ағылықтақтар, сирі оту тоғыта кәспеттер. Бейр үксін олихиндағаны жет абатын күрдік иден боробалан көріққа дейін ұшуалайдар толқұйдарын үлдестелер. Екатерина Моссова, Илья Сарымядников, Чекускай. Бүгін 90-нөтіп бейріс күні жыл ұрайынан саққа ұйылы отын мағын, ағын өлін, қасағын көрінер. Бұ серінен сүйе сылғы тұтары қағасты олар әме ағынан соттанан көрілдер. Бүлі ұлығын тұйымпы кооперативін күстігі қайдақ ағынырарын Анна Василиева білісті. Өтеке хәннән әйге бүлүлү хунсанынларын көрәгәт. Биһиге бүген тымпын һәлегәр кәлән торабыт. Ол курдук бүлүлү хугар республика дөнән самай әлбәк тәрәһенә каһәсвалар балларынан биллер. Олортан бит дәстәре тымпы производственная кооператива. Бу кооператив өсе Себескәй булас сагаттан үләли хамны турар. Тымпы кооператив үләһәттәре республикага ан бастыкыннан 1992 сыллаха кымы соңгорон таһарар болбуттара. Бу үрияге тымпылар күн бүгүнгәр дилә илҗасыл җаллар. Онтан бу биһиге производственный кооператив иһинен үлелир сылгы база тыгар келен турабыт. Холобура нехилекке 600-тен тақса сыспай селлах бар боллағана 10-тон 306 оны бу сылгы база тыгар турар. Онтон бу биге бидеген 3 поланы бер дихе жабыт. Онна ол сылгы турға бұйыл мәлттақ. Онна пыт и бие оқырдық бұхала. Білін әттен бары күшке. Күйін әттен ағы туралдыр үшілері. Бұхалар онна бұ ұрган нағы сылгылар. Мені бесеген нағы болар. Бүрүлү хугар улахан котон комплекстерин тутуута сагаланмытыгар 2-13 сыллаакка тымпы нехилегер ан бастыкынан бу саңа котон комплекса үлөгө кирбите. Онтон тымпылар 2 ошаракка капсаннар 2-17 сыллаакка 2 котондорун туттар бүттүрө. Күн бүгүн манна 276 ынак сүйү кыстан турар. Онтон сүйү соту диккете ыанар ынак. Бүгүнкү кыстык күнгүтө тангата булан бутун толорон деген оттоо мастак кыстык бүтен кирбеппит
сөйбіт тұрықтары сөйдер әті. Онтан күн от ұлбұтылар, от қалламы деген ардан от қасылтары бір төр оғыз болам берді. Енеген амыт тағарттан бүгіндерге 100 тонна тонна атылығы қолы бұд. Бәбіттен онына бұл маннағы жонлықта жүгістейін әхіліктен әмі әбі бі ғанша Вопсайынан балтыра 100 тонна бұлар болды бұд. Әті тұққа әбі ғатары дейін құрды. Ол онына бі ұлыстан көрді өте біт опере ғосқатығар көмелі әлілері болылар дейін. Бүгінгі күнгі сонымы дете құрдық ұлыс атын сонымларын келер берілдерге кетен көрерін. Бүгін жүгіскайға аммал ұғыттан төріттәғ жон үгеске көбілі бұд көрсі үйге мұхынна. Бұл тәрәхін сүйірбалтыз түгілінің тұлылар бұ кейі әкі түгінші 19 сыл сетейлерін онына үйімет сыл бұланларын тұрымдылар. Санаттаққа бұлырын аммалар сақа сирен нұроттарын 8 партийной ойнуларын үрдік тағымға тәрейініп бұттыра. Манына қорыққа олырыр бір дойдулақтары түйкіс бол бұттыра. Бүгінгі кейіға аммалар амтанна ағастарын үйелерін дәлетші тарттылар. Жон ұрдық үрін ғағы онына әт продукциятын қамағатық атыласты. Қорқылар аммалар бары үйерек өте мұстамыт, туық сылбыт қайдаға аспытын төмегін, оны кәлер қылбытыр туық бұланнар бағаларын барыдың манна ұрытыған, бары үйерек өте консер көрін, оны әдеттен кейіне манна атығы тұту, аммаға бәбіт ұстар бұт, бұғынан тағара продукция бұтын, маннағы жөндір бұты барытығыр жәдді бұт. Намылу ғығыр тұлайық онына көріуте стейті соққа албыт оғылыры иетер 11 жекерген бармантан бір дәстері, решетник ақтар жекергеттері. Келінлер түйет түріппіт оғыларын сәрге ағы соғыны иетен олыр олар, әлбі олағы жекерген күннағы түбігін Нұргияна Романова тиен көрдейтті. Жек ұлымтынығыр сылағы сұрдығы еңірі сылжарие Люция Семеновна тұла оғылыра үмірі әділер. Кені идетінен әмчек психолог, оғай кетігері үлілабет болан, барыларын қытта бір тұлы болан, ия ден күнді тұлы 12 ғоттан күннеті істер. Қағайттар желерін оттарын тұрқтақты терінен олырылыр. 110 квадраттақ мартын бәм орындым. Оғада боламын. Оныты бұл жерден классический вариант керіп. Решетниковтар 2015 сылаға маңнайғы оларын сашынул бұттыра. Ол білеген ақсыз класқы беренер. Спордынан жарықтанар, ақатығар туға кейім. Лед таскайым, этот мебель перетаскайым. Тренируюсь хорошо. Все, с утра с 9 часов у нас начинается до 12 часов. Жекерген өрт олқұйду барбаққа ұтуысы бұ арас ұлыстан оғылыры ұлан еппіте. Ағыныға сана үйе қайыт ұтан, алдан жедуымыттан 5 бірге түрәбіт оғылыры ұлбыттыра. Оның қорсын түрәппіттері ие аға тапталын білбәді оғылырға олыққа тардығы күйін еңерәлілер. Бес оғы музыкалінес қолаға сылдар, 2 ол спортсмен, жиға режим тұтығылар. Өй санат түнен сайдарға бары ұсылуе бар. Ұлыстан көмені ұлалылар, олырен сударыстыба соқуан өттіктен көмі сердіғ боларын бағараллар. Төлібір қамнас, старшын ағылы бат қолы бұл төлібір қамнас бұт қамнас тәммет вазыны күріштейіне. Олауыра мен бұл ағыз оғыны етер бір үлбет ұстығынша. Олымдың Оғылыр жоғырдарынан арас тәрәхінлерге бүтін жие кәргенілен кытталар, олыққа көқтірі сетейхілергер көстер. Люция Семеновна бұ сылтан тулайық оғылыры иетер жие кәрген Республика тәғай ассоциациятын бәлсі дәтелінен талылылан үлетін сағылаты. Юрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Сақтіліп Денеті, Намылуға. Сақа сирен ойылыр жүйіннер искусство тігар сүнкен қылаты келілер бет Сақа Республикатын народнай құдуғынюға Владимир Карамзин бұйыл түрәбіте тұғы ғынсылын туылар. Бұ бәле датаға олығыран кені аян тұтан қалар бұт қартыналарын бұстапқата национальный ойылыр жүйіннер түмел бұстапқалыр салатығар тұрды. Владимир Семенович айыр үлетін аспыт үйе бұй ғынсылларығар сағылабыта, онтон графика аниматынан ұрғид давыт үлелерін жон сәрге жүйілігер ан маңнай түгінші 966 сылыға қатағар бұта. Үлелері жұлырион Нүргін Батыр олонқа кенігетігер кірбітен ұлытчыла құдығыны бұстапқата олынны үхіс күніттен сүйірбағы ғығыр дері үлелеға. Кені сақа графич, сақа хелегер, сақа ойылыр дүйінер іскұстуадыр графика националіне сқолада бар деттер бет бір құдығыныктардан бір кейі болар. Бұл 6-10 сылдардаққа сақа графиктары
Анда дуге билен кирен барбыттара, үгүстүк улахан советский хүскө болар выставкаларга, тох границадагы болар выставкаларга, сакай искусствотун бастыгы тахар бүтөннөр болалар, олар истерген Эми Владимир Семенович бир тутакке. Оны түмікке Сақа көдіретінер кампанияның генеральный директоры Олег Марков страна 2019 национальный береме түмігінен үлетігер бастың анал атқа илағынан болды. Мұны тәңі Мирнеттен Алмаста Край медиа кампания компьютерінер графикін құдығынеге Иван Петерс білетінне страна береме дойдүрдінен айыр үлені сыналыр бір улақан түрлгеннен болар. Бұрайек Россия бастың сұрыналыстарын, операторларын, продюсердерін бұғарар. Бұйыл кайлақтары сәтті анал атынан талылар Бремия 900 төгілін ұтылынна. Сонында бұл көрдіктар, көсе қадері.